abitung atum alanglitum Karbi Lo Charli Asong aphan condemn nangji, Karbi Lo Charli Asong aphan boycott nangji pu. Anchot kalisi Karbi Lo Charli Asong aphan Karbi Students Association pu adim, Kar Kidnappers Association pu J I Kathar laso comment kipi, labangke Karbi Lo Charli Asong atum kroi thekthe. Inut Karbi Lo Charli Asong klemvek abang pusi alang Shillong kedo ahut alang ke president ta klemlonglo pu alang lason alang kachethan alam do. Seta inut alang lason KSA klem abang, anchot klem barim abang, anchot ta kali alang KSA klem ahut alang kachekrongset pulote alang Karbi Lo Charli Asong aphan alang boycott nangji, condemn nangji pu anchot kali kidnappers pu kipu abangke lake Karbi Lo Charli Asong atum kroi thekthe. Lapen kadokave Karbi Anglong arat dak pini J I Kathar amephi kekai nangkok abangke kedamtang apor ahut alangli KSA ke aphan ke kidnapper student association pu kipu abangke nelitum alangliphan condemn lo. Alangli konat aron pen ke alangli kidnapper pu kipulo. J I Kathar lapen abitung atum alanglitum Karbi Lo Charli Asong aphan condemn nangji, Karbi Lo Charli Asong aphan boycott nangji pu. Anchot kalisi Karbi Lo Charli Asong aphan Karbi Students Association pu adim, Kar Kidnappers Association pu J I Kathar laso comment kipi, labangke Karbi Lo Charli Asong atum kroi thekthe. Alang ke inut Karbi Lo Charli Asong klemvek abang pusi alang Shillong kedo ahut alang ke president ta klemlonglo pu alang lason alang kachethan alam do. Seta inut alang lason KSA klem abang, anchot klem barim abang, anchot ta kali alang KSA klem ahut alang kachekrongset pulote alang Karbi Lo Charli Asong aphan alang boycott nangji, condemn nangji pu anchot kali kidnappers pu kipu abangke lake Karbi Lo Charli Asong atum kroi thekthe. Lapen Karbi arat athengno, Karbi arat athengno lapen Karbi Lo Charli Asong aphan J I Kathar diya chohangvek nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen hangponlo. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong dak Karbi longri apharman, Karbi khei apharman, Karbi pindeng sumpot apharman dak kachingthur nangji asai along an sitame Karbi akhei atum aphan keraikomji aphan Karbi Lo Charli Asong atum arjap thip pensi do. Karbi Lo Charli Asong mahang kethek pen Karbi akhei kesung abangke pajokji aphansi Karbi Lo Charli Asong mahang patheklo. Seta pini laso asong aphan J I Kathar thangbak be atumi tumi dik keseng APHLC laso asong pensi J I Kathar abangke Karbi Lo Charli Asong aphan kapinrem, Karbi Lo Charli Asong aphan boycott nangji, laso kaningje abangke lake Karbi J I Kathar chi-envek nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ahin pen nelitum choningri do ingtung. Nangtum aphan kidnappers pusi nangpu laso apot nangtum pilo tham? Pini laso adim alongsi nelitum pu ingtunglo. Karbi Lo Charli Asong aphan Karbi pu adim kidnappers pu. Karbi Lo Charli Asong aphan le lake kipu kali. Seta Karbi akhei aphansi lake kipulo pu abangke lake nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ahin pen nelitum pulo. Laso kipu thak aputhak abangke nelitum J I Kathar aphan sitame nelitum pinrem ponlo. Pen kevangji arni sitame nelitum solangdo Karbi aphan choningri abangke Karbi Lo Charli Asong aphan anuttin a-Karbi sitame, Karbi Anglong arat an sitame Karbi Lo Charli Asong arjap thip pensi do nangji, pen la Karbi akhei aphan khei khei angbong kepacharvoji aphan lahai kethan thap abangphu aphan ke pangthek nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum choningri dun ingtunglo. Pini nelitum non ta mesi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen Hemprek lapen longri akachingthur along nelitum kaike ta arjap thiji, nelitum dak along tin asi tin nelitum kachingthur aphan kekham khe along abangke laso amonit aphan pangtheksi nelitum la alanglitum against ke nelitum arjap thiji. Dak ke nelitum BJP alam ave, Congress alam ave, dak nelitum madu a-party sitame dak Karbi Lo Charli Asong aphan jongsi nangkham khedunlo pulote nelitum laso adim abangke nelitum kachesong tonte pen kachesong abang nelitum arjap thipji pusi nelitum nangtum athengno pen nelitum pu ingtunglo. Ta chinilo kadokave Karbi Anglong arat dak pini J I Kathar amephi kekai nangkok abangke kedamtang apor ahut alangli KSA ke aphan ke kidnapper student association pu kipu abangke nelitum alangliphan condemn lo. Alangli konat aron pen ke alangli kidnapper pu kipulo. KSA ke lake Karbi. Ke Karbi apotsi alangli Karbi amen kapaprai aphan kaboli apotsi nelitum pini ke alangli amephi me kai nangkoklo. Lasi nangli komatlo J I Kathar? Nangli komatlo J I Kathar Karbi amen kelali aphan kaboli abang? Nelitum nang na pini apor ahut ove kimi, Non peace and development, unity along nelitum isivet kachingrumji apor ahut nangli nangkethakdunji abang J I Kathar komatlo. Nangli Karbi arat aphan diya chohang hetik, nelitum KSA asong atum, nelitum kachisong, chisong bomji pusi nangliphan nelitum pini pen warning nangpilo. Nangli J I Kathar, nangli Karbi arat aphan nangli diya chohang hetik, nelitum KSA asong pen nangliphan nangchisongji. Athe ke lake kidnapper kali Karbi pu. Karbi Student Association lake nangli neli le ki-el kali, 1959 pen namhang ithek asong. Lasi nangli abangke laso Karbi amen kelarji aphan kabor-i nelitum song do-an nelitum kroikre, nangli diya chohang vek nang pusi nelitum pini dak nelitum nangli mephi ame kekai along pen choningrilo. J I Kathar go back! Go back, go back! J I Kathar go AAPSU, AAPSU!